قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бу сыйлы Ражаб ай этген яхшы амалларыбызны, тутгъан оразаларыбызны, этген садагъаларыбызны. Аллагьу Таала къалгъан бу Ражаб айны къалгъан гюнлерин де, Шаъбанны да сыйлы ибадатлар булан оьтгерип, сыйлы Рамазан айгъа етишип, шону оразасын тутмагъа да, ибадатын этмеге де Аллагь бизге оьмюрде, савлукъда, тавфикъ де берсин, я Аллагь. Къардашларым, бу бизге гелген бу сыйлы уьч де ай Аллагьу Таала бизге уллу рагьмат этип берген айлардыр. Китапларда эсгериле, Ражаб айны Аллагь бергендир инсанлагъа юреклерин тазаламакъ, къаркъараларын тазаламакъ учун деп. Къаркъараларыбыз тазаланмакъ учун биз даим тавба этип, этген гюнагьларыбыздан гьёкюнюп, Аллагьу Таалагъа сыйынмагъа тарыкъбыз. Шаъбан айны Аллагьу Таала бергендир оьзюню къуллары, бизин инсанланы юреклери тазалансын учун деп айта. Рамазан айны Аллагь бергендир бизге рухларыбыз тазалансын учун деп айта. Инсанны къаркъарасы да, юреги де, руху да тазалангъан заманда шо инсан Аллагьу Таалагъа ювукъ бола. Шо инсанны этген ибадатларын Аллагь къабул эте. Аллагь янында шо адам юзю ярыкъ бола, дагъы Аллагьны алдына эретургъан заманда оьр даражаларда боладыр, къардашлар. Шо саялы бизге гележек узакъ къалмай къонакъ, Рамазан ай деп айтылгъан къонакъ, уллу къонакъ, къардашларым. Бир къонакъ геле буса, шогъар бек гьазирленебиз биз. Бу Рамазан деп айтагъан къонакъгъа да шу эки де айны ичинде Аллагьны разилигин алагъан амаллар этип, гьазирленмеге тарыкъбыз, къардашларым. Бу Ражаб ай бир адам чачыв этеген адамны мисалын гелтире. Топуракъны онгарагъан айдыр деп айта. Шаъбан ай урлукъну гёмеген айдыр, Рамазан ай гелимни алагъан айдыр деп айта. Топуракъны да онгармаса, урлукъну да чачмаса, гелим гелип болмайгъандай, къардашларым. Бу алдында эки де айны гьюрметин юрютмесе, дагъы Рамазан айда даражалагъа етишип болмайдыр, къардашларым. Гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «إن أردتم الراحة وقت الموت من العطش والخروج من الإيمان والنجاة من الشيطان فاحترموا هذه الشهور كلها بكثرة الصيام والندم على ما سلف من الآثام واذكروا خالق الأنام تدخلوا جنة ربكم بسلام». Эгер де сиз оьлеген заманда жан базарда рагьатлыкъ тапма сюе бусагъыз, сувсаплыкъдан, имансыз оьлмекликден къутгъарылмагъа сюе бусагъыз, имандан оьлюп, жан базарда жаныгъыз енгил чыкъгъанны сюе бусагъыз, шу уьч де айны гьюрметин сакълагъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Ражаб, Шаъбан, Рамазан айны. Шу уьч де айны сиз гьюрметин сакълагъыз, оразаларын кёп тутуп, этген гюнагьларыгъыз, гетген, пуч гетген оьмюрюгюзге гьёкюнюп, тавбалар этип, шулай садагъаланы кёп этип, уьч де айны гьюрметин сакълагъыз. Аллагьу Таала сизин гьюрметлеп, саламатлыкъ булан, парахатлыкъ булан сыйлы женнетлерин берир сизге деп айта, къардашларым. Бу айланы ичинде озокъда биз гёребиз, альгьамдулиллагь, дин къардашларыбыз оразалар тута. Бу айны ичинде къулгьулар охуй, бу айланы ичинде садагъалар эте, бу айланы ичинде болгъан чакъы жамаат намазлагъа юрюмеге къаст этебиз барыбыз да, къардашларым. Тек биз бир затны билмеге тарыкъбыз, аявлу къардашларым. Къаркъарабыз булан биз этген ибадатлар къабул этилсин учун бизге тарыкъ юрегибизни уьстюнде ишлемеге, къылыгъыбызны уьстюнде ишлемеге тарыкъ бизге, къардашларым. Адамны бир-бир къылыкълары бардыр, бир-бир хасиятлары бардыр. Оьзю инсангъа яшыртгъын хасиятлар, оьзлер къаркъарада болгъан заманда шо инсанны этген ибадатларын Аллагь къабул этмекликден гери урагъан, къардашлар. Оьзю Рухул Баян деп айтагъан китапда эсгериле, аявлу къардашларым. Есибиз Аллагьу Таала нафсуну яратагъан заманда, нафсу деп айта бизин яманлыкъгъа тартагъан гьалыбызгъа. Шону яратагъан заманда Аллагьу Таала шону жагьаннамны суратында яратгъандыр деп айта. Шо жагьаннамны етти къатлаву бар йимик, шо нафсуну да етти хасияты бардыр деп айта. Шо жагьаннам етти къатлавундан къутгъарылмакъ учун шо бизин нафсубузну етти хасият, яман хасиятлардан тазаламагъа тарыкъ деп айтып эсгере, къардашлар. О хасиятлар не затдыр? Биринчиси оьктемлик. Экинчиси сутурлукъ. Аллагь берген рызкъыгъа къанмай, дагъы да сутурлукъ этмеклик. Уьчюнчюсю шагьват. Къаркъарасындагъы гьавасы, страсти, шо болмакълыкъ, шо озмакълыкъ. Дёртюнчюсю гюнчюлюк. Бешинчиси ачувланмакълыкъ. Алтынчысы къызгъанчлыкъ. Еттинчиси де бусурманлагъа къара юрек тутуп, ачув тутмакълыкъ. Шу етти де хасият адамны нафсусунда болагъан. Шу етти де жагьаннам къатлавуну къаршысында токътагъандыр деп айта. فمن زكى نفسه من هذه الصفات. Ким, деп айта, ким адам оьзюню нафсын, къаркъарасын шу етти де хасиятдан тазаласа, шо заман шо адам жагьаннамны етти де къатлавундан къутгъарылып, талайлы кюйде женнетге гиредир деп айта, къардашлар. Гьали, масала учун, бир адам нечакъы ибадат этип къойса да, шону юрегинде оьктемлик бар буса, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: мискъал заррача оьктемлиги бар адам, шо оьктемликни жагьаннамны оту яллатмай туруп, женнетге гирмес шо. Оьктем адам кимдир? Оьктем адам сёз булан да, оьзюню этеген амалы булан да башгъа бусурманланы тёбен этип, оьзю озуп токътамагъа сююп, шолай оьзюн оьр гёреген адам. Тёбен адам кимдир? Тёбен юрекли, Аллагь сюеген адам кимдир дегенде, эртен уьюнден чыгъып, сав гюн айланып, уьюне къайтып гелгинчеге, ёлукъгъанча халкъ бар да, Аллагь яратгъан махлукъат бар да, менден шолар яхшы деп ойлаша буса, токъташа буса, шону оьктемлиги ёкъ. Эгер де оьзю ёлукъгъан чакъы нече тюрлю адамгъа ёлугъа сав гюнню узагъында, я шугъар къара, къара деп айтып, биревню сама оьзюнден тёбен гёре буса, шо адамда оьктемлиги бар, оьзюню уьстюнде ишлемеге тарыкъ шо деп айта, къардашлар. Сав гече юхламай ибадат этип, эртен тургъан заманда шогъар оьктемлик этсек, шогъар базынсакъ, шо этген ибадатыбыз бары да пуч боладыр деп айта. Шо саялы, къардашларым, бу айларда хасокъда къаст къылып биз ибадатлар этебиз. Шо ибадатланы сакъламакъ учун, шо ибадатланы Аллагь къабул этмек учун, шо хасиятлардан, оьктемлик йимик, гюнчюлюк йимик, гёземаллыкъ йимик, гёземаллыкъ да бузуп къоя бары да хасиятны. Шо хасиятлардан тазаланмагъа тарыкъ, къардашлар. Къуранда оьзю Аллагь айтып тура чы: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها. Гертиден де талайлы болду нафсын шу эсги этеген хасиятлардан тазалагъан адамлар деп айта. وقد خاب من دساها деп айта Къуран аятны узатып. Гертиден де кютюр болду, жагьаннамгъа тийишли болду шо нафсын шу эсги сыфатлар булан нас этип, шону тазаламай къойгъан адам деп айта. Шо саялы, къардашларым, бу сыйлы ай гелеген, Рамазан айлар гелгинчеге барыбыз да къаст этмеге тарыкъбыз. Юрекден бир адамгъа къаралыкъ тутгъан эдик буса, авул-хоншу, дос-къардаш булан бир хатирибизни къалдырагъан зат этип къоюп, юрекде шолай къаралыгъыбыз бар буса, гьар адам оьзю оьзюне денген этип, оьзю оьзюн тергеп, шо адамгъа юрек тутгъан эдик буса, шондан йибермеге тарыкъ, шондан гечмеге тарыкъ. Гюнчюлюк бар буса, гюнчюлюк чю, къардашларым, амалланы, хасиятланы лап эсгиги. Гюнчю адам Аллагьны уьйретмеге сюеген адам. Есибиз Аллагьны душманы гюнчю адам. Аллагь берген ниъматланы душманы. Бир Аллагьу Таала ниъмат этип, хоншубуз, къардашыбызгъа бир яхшылыкъ берген заманда Аллагь, шо гишиге болгъан яхшылыкъ саялы бизин ичибиз ачыта буса, яман бола буса бизге, бизин гюнчюлюгюбюз, къардашлар. Шо саялы гюнчюлюкде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар мунда. Адамны гюнчюлюк деп айтагъан хасияты, деп айта, къардашларым, этген яхшы амалларын пуч этедир. От, яллайгъан от, ичине салгъан агъачны яллатып битдирип къоягъанда йимик, шолай пуч этедир деп айта. Бу гьадисни гелтире, бу гьадисни маънасы Абу Давудда, имам Абу Давуд гелтире. Сиз, «إياكم والحسد», деп айта. Сиз сакъ болугъуз гюнчюлюкден. «فإن الحسد», гертиден гюнчюлюк, «يأكل الحسنات», этген яхшы амалланы ашайдыр. «كما تأكل النار الحطب», яллайгъан от агъачны ашайгъандай деп гьадис бар. Шо саялы гюнчюлюгюбюз бар буса ичибизде бизин, биз нечакъы къаст этип яхшы амаллар этип турсакъ да, биз билмейген кюйде шо этген яхшы амалыбызны ашап, этген яхшы амалыбызны яллатып турагъан хасият гюнчюлюк. Шулай, къардашлар, шулай хасиятлардан сакъ болмагъа тарыкъ. Шулай хасиятлардан тазаланмагъа къаст этмеге тарыкъ. Нечик къаст этмеге тарыкъ? Масала учун, гюнчюлюгю бар адам, биз барыбыз да токъташмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Бир адамгъа бир яхшылыкъ гелди буса, байлыкъ болсун, илму болсун, биревню бир яхшы авлети болсун, биревню бир яхшы машини болсун минеген, халкъ арада о адамны абуру болсун, сыйы болсун, шоланы барын да шо адамгъа Аллагь берген. Аллагь шо адамгъа шону азалда, биз яралгъынчагъа, зарраланы яратгъан заманда Аллагь бизге рызкъы этген, талайлылыгъыбыз, талайсызлыгъыбыз, къылыгъыбыз, бар затны. Азалдан окъ, азалдан окъ Аллагьу Таала токъташып, оьзю гьукму этип берген зат огъар. Я хоншундагъы бир адамгъа бир яхшы авлет берди буса, яда буса бир яхшы машин берди буса, яда буса бир яхшы ожагъы бар буса, Аллагьу Таала о адамгъа о яхшылыкъны береген заманда мени адресим путать этмеген чи Аллагь. Шогъар Аллагь тийишли этип берген шону. Муна шуну ойлашайыкъ, къардашлар. Шуну ойлашып, Аллагьгъа сыйынсакъ, Аллагь дагъы, шогъар да шу яхшылыкъны бергенсен дагъы, мени де сен магьрюм къойма шу яхшы авлетден деп айтып тилесенг, мисал учун, Аллагь бизге де бережек, къардашлар. Ону гюнчюлюк этип, огъар яманлыкъ ёрап, огъар ичибиз ачыта буса, биз оьзюбюзню уьстюбюзде ишлемесек, къардашлар, Аллагьны алдында бек биз кютюр болабыз. Ойлашыгъыз, биринчи дюньяда къан тёгюлюв не затдан болду? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Гьабил, Къабил деп айтагъан эки де авлети, уланлары къурбанлыкъ союп, бирисини къурбанлыгъын Аллагь къабул этип, экинчисини къурбанлыгъын Аллагь къабул этмеген заманда, шо къурбанлыкъ къабул этилинмеген, дагъы Къабил деп айтагъан агъасы инисиникин къабул этип къойгъанда, ичинден гюнчюлюгю къозгъалып, шо неге Аллагьны алдында менден сыйлы деп айтып, къолун гётерип, биринчи къан тёгюлюв, инисин оьлтюрдю гюнчюлюк саялы, къардашлар. Иблис алайгьи лаъна кёклерде эди. Малайиклени устазы эди, учители эди. Сыйлы, Аллагьгъа лап ювукъ, малайиклерден Аллагьгъа ювукъ эди. Аллагьу Таала атабыз Адам пайхаммарны яратып, шогъар ругь да салгъынчагъа къаркъарасына, бары да малайиклер деп айтгъан: «Мен шо адамдан сыйлыман», — деген. «Ону сен топуракъдан яратгъансан, мени отдан яратгъанман. Мен сыйлыман», — деп айтагъан менлик, оьктемлик, шончакъы ибадат этген, шончакъы сыйлы даражадагъы Иблис алайгьи лаънатны Аллагь налат да берип, бары да этген ибадатларын пуч этип, кёклерден дюньягъа да къувалап, абадил абад жагьаннамда къалажакъсан сен деген. Не зат саялы? Оьктемлик саялы, къардашлар. Не этейик, биз Ражаб ай, Шабан ай, бу айларда нечакъы ораза тутсакъ да, оьктемлик бар буса, биз этеген ибадатдан чы кёп гючлю эди Иблисни ибадаты. Аллагь пуч этди барын оьктемлик саялы. Сутурлукъ, Аллагь берген бизге яшавгъа, Аллагь берген савлукъгъа, Аллагь берген къаркъалагъа, Аллагь берген ожакъгъа, Аллагь берген гьар затгъа рази болмай, дагъы да бек, дагъы да тарыкъ, дагъы да тарыкъ деп айтагъан сутурлукъ, къардашлар, атабыз Адам алайгьиссаламны женнетден чыгъармадымы? Женнетде Аллагь бары да ниъматны берип Адам пайхаммаргъа: «Муна шу терекден ашамассан, къалгъан бары да шу женнет ичиндеги затны ашарсан», — дегенде, Иблис малъун Адам пайхаммаргъа васваса гелтире туруп, шибишлей туруп, шибишлей туруп, шо терекни ашасанг, даим женнетде къаласан деп айтып, шо Иблис алайгьи лаънат адашдырып, шо оьзю Аллагь берген затгъа бютюнлюк этип токътамагъанлыгъы Адам пайхаммарны женнетлерден къувалады, къардашлар. Адам пайхаммар асилик этди деп айтып болмайбыз. Неге? Пайхаммар эди о. Адам пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу зат себепли женнетлерден дюньягъа тюшдю. Дюньядан буса биз чыкъдыкъ да, мунда бар бир гьикматы болса да, биз тергев алмагъа тарыкълы ерибиз бу сагьат Адам пайхаммар шо оьзюгер Аллагь берген затгъа бютюнлюк этмейгенлиги шону женнетден чыгъарды. Шону йимик биз де Аллагь берген яшавгъа да, Аллагь берген затгъа да бютюнлюк этип, шюкюр этип токътамагъа тарыкъбыз. Муна шу хасиятлардан эгер де биз тазаланмасакъ, къардашларым, биз этеген ибадатлар Аллагь янында къабул этилинмей къаладыр. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта чы, къардашларым: «Иннал муъмина ла юдрику би гьуснил хулукъи даражатас саими вал къаими», — деп айта. Равагьу Абу Давуд. Бусурман адам, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, яхшы къылыгъы болмакълыкъ саялыгъа гечелер юхламай, тагьажжуд намазлар, ибадатлардан гечелерин оьтгерип, гюндюзлер бир де ачмай ораза тутуп етишеген даражадан да оьр даражагъа етишедир деп айта. Бизин арабызда бирибиз де болмайбыз гече юхламай. Бизин арабызда бирибиз де болмайбыз, къардашларым, сав гюнлерде, яшавубузда даим ораза тутуп туруп. Она шо даражадан да оьр даража бола, къылыгъыбызны уьстюнде ишлесек биз, къардашлар. Сёзюбюзню йымышакъ этсек, бетибизни иржайып тутсакъ, орайып турмай, бизге биревден къыйынлыкъ гелди буса, шондан гечсек, башгъалардан оьзюбюзню тёбен гёрсек, болгъан чакъы рагьмулу болсакъ, болгъан чакъы адилли болсакъ, болгъан чакъы честный болсакъ, болгъан чакъы игит болсакъ, Бары да хасиятлар бар чы биз билеген, арив, асил хасиятлар. Ону, шону оьзюбюзню къаркъарабызгъа да сингдирип, авлетлерибизни де шону булан тарбияласакъ, биз башгъалар сав гюнлерин ораза тутуп, гечелер юхламай етишеген даражагъа шо хасиятыбыз бизин етишдирип къояр, къардашлар. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. Сиз чалтлыкъ этигиз деп айта Къуранда Аллагь. Алгъасагъыз, Есигиз Аллагьдан гечмеклигине, Аллагьны гечмеклигине алгъасагъыз деп айта. Аллагьны женнетлерин къазанмагъа алгъасагъыз деп айта. Олай женнетлер, оьзлени эркинлиги кёклени, ерлени арасы чакъы уллу болгъан, эркин болгъан женнетлеге алгъасагъыз, шо женнетлени Аллагьу Таала, Аллагьдан къоркъуп, дагъы гьарамдан сакъланып, гьалал ёлда юрюгенлеге онгаргъандыр Аллагь деп айта шо женнетлени. Шолай женнетлеге талпынмагъа, шолай женнетлеге къаст этмеге тарыкъбыз, къардашларым, шу уьч гюнлюк дюньяда яшагъандан къайры. Къардашларым, барыбыз да бир гюн оьлебиз, гёрюп турабыз. Нечесе адамланы биз апарып къабурлагъа узатабыз ахырат ёлуна, къардашлар. Биз бир заманда унутма ярамайбыз. Бир гюн бизин де, бизден сонггъулар шо къабурлагъа апарып узатажакъ, къардашлар. Къабурлагъа гиргинчеге гьазирленмеге тарыкъ. Шонда барагъан ёлубузгъа, барагъан сапарыбызгъа гьазирленмеге тарыкъ, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта, къардашларым: «ما من أحد يموت إلا ندم», – деп айта. Бир адам да ёкъдур деп айта, оьлеген заманда жаны хырдайына тыгъылып, Азраил малайикни гёрген заманда гьёкюнмей къалагъан бир адам да ёкъдур деп айта, къардашлар. Пайхаммаргъа сорады деп айта: «وما ندامته يا رسول الله؟» Не затгъа гьёкюне дагъы о, гьей Аллагьны элчиси, деп айта. Бары халкъ гьёкюне деп айта чы. Не затгъа гьёкюне деп сорай Пайхаммар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «إن كان محسنا ندم ألا يكون قد ازداد إحسانه». Эгер де о адам яхшы амал булан юрюген бир Аллагьны сыйлы салигь къулу эди буса деп айта, жан базаргъа етишген заманда шо адам гьёкюне: «Неге дагъы да мен дагъы да артыкъ этип этмедим шу яхшы амалларымны?» – деп гьёкюне деп айта. «وإن كان مسيئا ندم ألا يكون نزع عن الذنوب». Эгер де шо адам гюнагьланы ичинде турагъан адам эди буса, жан базаргъа етишген заманда оьзюне бир де хабарсыз геле чи дагъы оьлюм, къаравулламайгъан заман гелип къала. Шо заман шо гьёкюне деп айта: «Я, шу гюнагь ишлени къоюп, тавба этип, неге мен динге къайтмадым гьали?» – деп айтып, шогъар гьёкюнедир деп айта, къардашларым. Биз гьёкюнмей болабызмы? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир асгьабасыны гьакъындан хабарлайым, къардашларым. أن أحد الصحابة مرض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنه يوما فقيل أنه انتقل إلى رحمة الله. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътисинде асгьабаланы бириси авруй эди деп айта. Пайхаммар да бара эди деп айта ону гёрмеге, биле эди деп айта авруй эди. Бир гесек заман гетген заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ахтарды деп айта: «Шу асгьаба, паланча адам, нечикдир шону кюю?» – деп айта. Асгьабалар айтды, башгъалар: «Я Расулаллагь, Аллагьны рагьмусуна гёчдю о, бу дюньядан гетди, гечинди о асгьаба», – деп айтды. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ألم يقل شيئا؟ Оьлеген заманда шо бир зат да айтмадымы экен, эшитмедигизми?» – деп сорады дей. О асгьабалар айтды деп айта: «Валлагь, айтды. О айтды оьлеген заманда: ليتها كانت كثيرة. Гьей Аллагь дагъы, я шо зат бираз дагъы да кёп болгъан буса ярамаймы эди экен», – деп умут этди дей. «ليتها كانت جديدة. Гьо Аллагь, гьей Аллагь, шо зат дагъы да янгысы болуп къалгъан буса ярамаймы эди экен шону», – деп айтып, шону эсгерди деп айта. «ليته كان كاملا. Гьей Аллагь дагъы, толу кюйде барысы да болуп къалгъан буса ярамаймы экен», – деп, шу уьч де калиманы эсгерди дей шу асгьаба. Шуланы да айтып, шу асгьаба бу дюньядан гетди дей, гетди дюньягъа. Бизин бирибиз де англамадыкъ дей, бу асгьаба не айтма сюе экен бу сёзлер булан деп айтып дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сирлени, бар затны билеген Аллагьны гьабиби, бизин досубуз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Мен сизге хабарлайым айтма сюеген затланы», – деп айтды. كان هذا الصحابي يسعى ذات يوم الجمعة. Маънасын айтып къояйым гьадисни. Бу асгьаба бир гюн, жума гюн, эртен бираз тез заман жума намазгъа бара эди деп айта. Барагъан заманда ёлну ягъасында бир гёзлери, эки де гёзю сокъур гишини гёрдю деп айта. Бу сокъур адам там-ташын тутуп, оьзюню къолундан тутуп, межитге алып барма адам да ёкъ. Шолай гьарангда юрюп бара эди дей межитге багъып. Бу гиши гёрген заманда сокъур адамны, барып йиберип, къолундан да тутуп о сокъурну: «Юрю гьали, мен алып барайым сени межитге», — деп айтып, уьстю-боюна чанг болгъан ерлерине сибире туруп, сокъур уллу гишини межитге алып барды деп айта. Жанбазарда оьлеген заманда шу сокъур адамны этген рагьмусун, шу амалын гёрген заманда шу гиши айтды деп айта: «Гьей Аллагь, дагъы шу амалланы дагъы да кёп этген бусам ярамаймы эди дагъы?» — деп айтып, шо маънада деп айта шу айтгъан сёзюн. «Дагъы да кёп болгъан буса, кёп этген бусам ярамаймы эди?» — деп айтагъан зат, шу сокъур гишини узатгъанлыкъны савабын гёргенде айтды деп айта. Экинчиси деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, шо бир гюн эртен намазгъа чыкъгъан эди уьюнден деп айта. Бек сувукъ гече эди деп айта эртен болагъан заман. Сувукъ болмакъ саялы ичинден къалын бюрдюгюн, къалын тонун, къалын абасын гийди деп айта, янгы. Къыргъа чыкъгъан заманда сувукъ тийип къаркъарасына, къайтарып уьюне гирип, уьстюнден бирдагъы эски абасын да гийди деп айта, къалын абасын. Шо межитге багъып юрюп барагъан заманда ёлну ягъасында ожагъы да ёкъ бир амалсыз пакъырны гёрдю деп айта. Уьшюп, къатыллап турагъан, оьлме турагъан, гьаран сёйлейген. Шону къолун-бутун да сыйпап, исси этип къаркъарасын, шо уьстюндеги эски абасын шогъар берип гийдирди деп айта. Жанбазарда оьлеген заманда шо пакъыргъа абаны бергенде болагъан савапны гёрген заманда: «Гьей Аллагь, дагъы шу эскисин бермей, янгысын берген бусам ярамаймы эди мен шогъар?» — деп айтып, янгысын берген буса дагъы да даража кёп болагъанын англагъан заманда шолай айтды, шолай айтды. Уьчюнчюсю де, бир гюн бу асгьаба, радияллагьу ангь, уьюне къайтды деп айта сапардан. Гелген заманда уьягьлюсюне, къатынына айтды деп айта: «Ач болуп тураман бек, ашама зат ёкъму?» — деп айта. О къатыны арпадан этилинген бир чаплекни чыгъарды деп айта. Олтуруп, уьягьлюсю де булан бирче шо чаплекни сындырып ашама айланагъан заманда эшик къагъылды деп айта. Эшик алда ким экен деп ахтаргъанда, бир тавуш гелди деп айта: «Ачымдан оьле тураман, магъа бир хапма аш беригиз гьари», — деп айтып тилеген. Шо чаплекни яртысын сындырып, эки сындырып, яртысын чыгъып шо пакъыргъа берип, яртысын уьягьлюсю булан оьзю ашагъан эди деп айта шо. Шо чаплек булан этген садагъаны жанбазарында оьлеген заманда, шону савабын гёрген заманда айтды шо: «Я, мен ачымдан оьле турмай эдим, шону яртысын этмей, толу кюйде, камил кюйде барын да берип неге къоймадым мен шогъар?» — деп айтып, шогъар гьёкюнчлюк этди шо деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Муна уьч де шо асгьабагъа гьёкюнчлюк этген зат муна шу затлар эди деп айтып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам баянлыкъ этди деп айта, къардашлар. Асгьабалар, радияллагьу ангь, булай гьёкюнчлюк этген сонг, къардашлар, бизин бир Аллагьны зайып къулу, эсиме геле, кёп гьёкюнчлюклерибиз болур. Гелип бир хапарсыздан Азрайыл малайик хырданыбыздан тутгъан заманда: «Огь, о зат этген буса эдим, огь, бу зат этген буса эдим», — деп айтып, бизин этмей къойгъан кёп затларыбыз дагъы да болур деп эсиме геле, къардашлар. Валлагьи, китапларда гьадислер эсгериле, уллу алимлер де токъташдыра о гьадислени. Къабурланы ичиндеги гьар бир оьлю, къардашларым, бир затгъа тамагьы чыгъа, бир затны умут эте деп айта. Аллагь бир керен оьзлени бир мюгьлетге, бир секундгъа жанын къайтарып, шу дюньягъа чыгъарып, бир керен «Астагъфируллагь» деп айтмагъа онгайым буса эди деп айтып, шогъар умут эте деп айта, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, гьакъ юрекден, герти кюйде тавба юрек булан этген гюнагьларына гьёкюнюп, «Астагъфируллагь, Аллагь, сен менден геч дагъы» деп айтып тилегенде, Аллагь бары да гюнагьлардан гечип къоягъанлыгъын деп айта. Шону айтмагъа. Биз, къардашлар, оьлюлени огъар этмеге онгайлыгъы ёкъ. Зикру этип де болмай, тавба этип де болмай, намазгъа юрюп де болмай, садагъа этип де болмай, къардашларым. Бизге берген Аллагь шо онгайлыкъланы бугюн. Шо саялы, аявлу къардашларым, шу яшавубузда тавфикъ берсин Аллагь бизге толу кюйде ахыратгъа къазанагъанлардан болмагъа. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, этген ибадатларыбызны, этген бары да садагъаларыбызны, этежеклерин де дагъы да кёп этип, артдырып этмеге, шу дюньябыздан эсе ахыратыбызны онгармагъа, къабурубузну онгармагъа, дагъы Арасат майданда токътайгъанлыгъыбызны онгармагъа, ону шогъар гьазирлик гёрмеге Аллагь сизге де, бизге тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашларым. Садагъа, къардашларым, сыйлы зат, айрокъда бу Ражаб ай, бу сыйлы айларда.